Salom ma hubanta haganupan. Selamat datang ma ihatahon hanami hubanta na rup beribadah hita sadari on. Sadari on Minggu tanggal 27 November tahun 2022. Model ni ibadahta sadari on ai ma model D. Jadi bani ibadah koli ibere do panorang hubanta jemaat na nionjar ni uhur na sihol na mambagihon pengalaman perjalanan hidup pakon Tuhan, ai ma marhite kesaksian. Jadi anggo dong holi na sihol mambere kesaksian, ibere hanami holi panorang hun lobei on, langsung sirsir ma nasiam maju, langsung mambere kesaksian tane. Tarpuji ma Tuhan, simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah na mambere na porlu banta, ipargogohi do hita laho mandompakkon bage-bage na masa bani goluhta be. Imasuki hita ma Minggu Advent na parlobei. Ibagas topik mingguan, Raja Damei na sihol roh. Tema kegiatan GKPS tahun 2022 ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah, Kolose 1 ayat 10. Subtemani, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolan ni goluh. Pasirsir hita ma dirinta, ipungkah hita ma ibadahta sadari on, ibere panorang hubanta bersaat teduh. Jemaat ni Tuhan, puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 27, bait 1 pakon bait 4, sanggah mandoding on, ase jongjong ma kuria. Sadari on ipagara hita do lilin Advent na parlobei, patandahon pangarapanta ibagas marmalas ni uhur, paimahon parroh ni Sipaluah. Satu lilin kita nyalakan, hari Natal sudah dekat. Lilin ini tanda harapan, janji Tuhan akan genap. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma goranNi, bahen nasiam ma dalan bani margareta i halimisan. Jahowa do goranNi, marolob-olob nasiam i lobeiNi. Puji hita Naibatanta, puji hita AnakNi. Puji hita Naibatanta, puji hita AnakNi, puji hita TonduyNi, sitolus sadari on. Haleluya, haleluya, sitolus sadari on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongahnami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaonnami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonMu. Pargogohi Ham ma ase lambin tambah haporsayaonnami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami, ronsi ujung ni goluhnami. Tangihon Ham ma hanami, halani AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marmegah-megah mandoding hita mamuji Jesus parholong in, halani parrupei hita, ipasu-pasu do hita gok, janah ibagas Tuhan sonang uhurta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, bait 1, 2 pakon 3, bani bait 3 holi ase jongjong ma kuria. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeihu tongon, ahu parsimada tinobusNi, na Tuhan sonang uhurhon, mangalo-alo parrohni in, dob ai holong ni do goluhki. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubani uhurnami. Ham do na patuduhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amin. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dousamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dousamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, pasirsirhon hagoluhon bangku na i hamagouan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 241, bait 1, bait 2 pakon bait 3. hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus 3 ayat 1 das hubani 12. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Bani panorang ai jongjong ma si Johannes Pandidi, anjaha marambilan ma ia i halimisan Juda. Nini ma, "Paubah nasiam ma uhur nasiam, ai domma dohor harajaon nagori atas in." Pasalsi do nabi Jesaya marhitei na hinatahonni, "Sora na dilo-dilo i halimisan, pasisir nasiam ma dalan bani Tuhan in, papintor nasiam ma sidalanonni." Ia si Johannes, ambulu ni unta do hiouni, huling-kulingni do gonditni, anjaha sipanganonni balang pakon manisan ni lobah. Jadi roh ma halak marayaksi hun Jerusalem, hun sab Judea, ampa hun haganup pamah Jordan. Jadi ididi si Johannes ma sidea i bah Jordan ai, dob isopotkon sidea bei dosani. Dob ididah buei ni halak Parisei pakon Sadukei marayak pandidionni ai, nini ma hubani sidea, "Nasiam ginompar ni ulok dalih, ise do na mangajari nasiam, boi maluah nasiam humbani ringis na sihol roh? Parbuahkon nasiam ma buah na tama, paboa na dob mubah uhur nasiam. Anjaha ulang ma nini uhur nasiam ibagas, 'Si Abraham do bapanami.' Huhatahon ma bani nasiam, tarjadihon Naibata do anak bani si Abraham humbani batu on. Domma tampei tangkei pakon bona ni hayu, ai pe sirobohon do sagala hayu na so marbuahkon na madear, anjaha sigijigkonon hu bagas apuy. Ia ahu, bah na hudidihon bani nasiam, mangkatahon paubah uhur, tapi gogohan ope humbangku na roh hu pudingku, gari mamboan sipatuni seng talup ahu. Didihononni do bani nasiam Tondi Na Pansing ampa apuy. Bani tanganni do pamurpuran, paborsihonni ma pardogeionni, anjaha patumpuonni ma omeini hu tuanganni, tapi lamlamni tutungan do, ai bani apuy na so ra mintop." Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Sai martuah do marnunut halak na porsaya in, na so ra be mangirikkon tahi ni parjahat, na so ra be sahundulan ampa pangapasi. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 257, bait 1, 2 pakon 3, bani bait 3 holi ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Huhaholongi Ham gogohku, Ham do Tuhan gogohku, huhaholongi Ham tongtong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 248, bait 1, 2, 6 pakon bait 7. Sonari panorang ibere hubanta anggo dong na sihol mambere kesaksian. Salom hubanta haganup. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan, au boi beribadah ibagas sadari on, au sihol mambere kesaksian bani 3 bulan na lewat bani parnaboritanku. Mungkin cerita on melompat-lompat, harap maklum. Memang sangat luar biasa kuasa doa-doa dari seluruh jemaat GKPS Cililitan. Terlebih humbani seksi inang jemaat GKPS Cililitan. Doanya sangat luar biasa, saya merasakannya. Terlebih humbani PHMJ juga memberikan doa, doa spesial buat saya sendiri. Terima kasih humbani seluruh jemaat GKPS Cililitan. Awalnya memang sepele penyakitnya, tapi sepele sih. Huhatahon sepele do awalna, demam, batuk, penyakit biasa. Tapi alani bapa nami dao hambaku, mungkin adong ma, karena kami nggak biasa dipisahkan berlama-lama. Dan saya juga nggak kuat ditinggal berlama-lama. Karena bapa nami on adalah baterai buat hidup saya. Anggo langsung saya memang nggak kuat. Lobet. Dan doa dari keluarga dan anak-anakku. Selama di Papua memang tingki pas boritan au, demam, batuk, ada asma, ada asam lambung, komplit, komplit ma ai, sepaket. Jadi sudah ke klinik, obat habis, penyakit makin parah. Sesudah itu makin parah lagi. Bapa nami lape boi komunikasi, alani dao i Papua, i ujung ni Indonesia on. Udah saya diskusi beserta anak-anak. Udah tunggu bapak aja. Ya sudah. Jadi mulak ma bapa nami, da, mulak ma ham Papua, bukannya disambut dengan gembira, malah penyakitan inangni i rumah. Hape patarni ai olop-olop resort i GKPS Lubang Buaya. Udah saya tahan-tahanin, kebetulan aku minta doa kepada Tuhan, Tuhan kuatkan bapa nami on patar pesta olop-olop, nggak mungkin nggak hadir. Dalam kondisi saya memang udah sangat berat. Nggak kuat lagi. Kebetulan inang Sabje martelepon hubaku, kenapa da? Aku lagi sakit, aku nggak bisa hadir. Terus mulak han olop-olop ai, keadaanku sudah makin melemah, tapi aku kubuat semakin semangat gitu, semangat, semangat Tuhan, aku berikan kekuatan biar bapa nami on enggak lemah. Jadi patarni ai kondisi makin melemah, selera makan nggak ada, demam makin tinggi, batuk. Memang saya nggak kuat lagi, ke rumah sakit ma hita inang, enggak, aku masih kuat di rumah. Oksigen udah dipasang, obat udah habis, ya sudah. Tapi kondisi saya pada saat dibawa ke rumah sakit, kondisi saya sudah tidak merasakan aku nyampe di rumah sakit primer Jatinegara. Das ma ijai ibaen tindakan, dalam tindakan on, au pe lang huahapkon be. Masuk ma hu ruang intermediate. Na ibaen ai, aduh, tit, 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 tit. Aduh. Ai, parmateiku ma ra ijon sonai ge. Adong ma ganupan ai ge. Lang boi pajumpa pakon keluarga. Ai Tuhan, au lang dope sihol melapor sonai ma tahon. Alani anakku laho marhajabuan. Tuhan, bere Ham waktu hubakku, ase huida lobei anakku marhajabuan. Holong ma Ham Tuhan. Jadi sonai, kebetulan adong i lambungku ompung-ompung lalap mandoding haleluya, aha do. Lang huingat dodingnya ai. Tuhan Yesus tidak berubah. Doding-doding ai ma lalap ia dodingkon. Dohot ma mandodingkon ai. Tuhan, tolong aku Tuhan. Biar juga aku kondisiku nggak kuat. Aku mau hidup lagi. Jadi 3 hari kemudian di Intermedic, aku minta pindah. Alani ruangan ai mengerikan. Mengerikan sekali. Dokter, aku besok mau pindah. Kenapa, Bu? Enggak, aku harus hidup saya. Ibu, 3 hari kemudian aku pindah. Iurus bapa nami ma perpindahan hu ruang, aduh, goranna, ruang rawat. Kebetulan bapa nami on, aku bukan berkata sombong, ibaen VIP. Pitah au pakon bapa nami ibagas. Puji Tuhan, ya semangatku makin itu. Kebetulan dokternya setiap hari, dua kali sehari datang dan diberikan semangat. Tapi obat ni bahat tumang. Bahat tumang. Tuhan, obat on bahat tumang. Lang kuat au mangankon. Alani tidur nggak bisa seperti yang normal, harus setengah tegak. Alani asma ni, bernapas masih durasi, ya, ngap-ngapan. Tapi yakin dan percaya, tetap berdoa. Kebetulan bapa nami tetap setia menjaga saya, memberi dukungan. Jangan patah semangat. Tetap serahkan kepada Tuhan. Asal mangkon obat au hutonggohon, Tuhan, pasu-pasu Ham obat on. Ase margogo au, ase podas mulak hu rumah. Au lang marosu ijon, Tuhan. Di rumahku ai do au marosu. Sonai ma tong tonggoku tiap hari. Dan terima kasih kepada Inang Bipo, tiap hari selalu mengirimkan doding haleluya. Terima kasih, Inang Bipo. Terima kasih untuk seluruh jemaat GKPS Cililitan yang selalu mendoakan saya. Bisa saya berdiri hari ini bersaksi karena doa-doa orang banyak yang kita kasihi sangat luar biasa diterima Tuhan. Terima kasih ma bani nasiam, on ma kesaksianku karena doa-doa orang yang kita kasihi, seluruh jemaat GKPS Cililitan. Terima kasih ma, sonai ma kesaksianku. Begitu besar kuasa doa yang kita kasihi. Terima kasih. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, malas tongon uhur nami Tuhan, halani marhitei kesaksian ni inang, wakil ketua PHMJ nami ijon Tuhan, dihut hanami mangahapkon bahwa marhitei pangarapan hu Bamu, marhitei tonggo hu Bamu Tuhan, Tuhan, lang dong putus semangat hanami, bahkan ibere Ham do na terbaik Tuhan. On ma masingat-singat hubannami Bapa, ase tongtong marpangarapan hu Bamu. Malas homa uhur nami Tuhan, halani boi berbagi kasih sadari on, marhitei kesaksian ni inang on. Terberkati ma haganup ganup hanami jemaat sadari on Tuhan, marhitei kesaksian on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 454, bait 1 pakon bait 2. Jesus pangarapan nami, roh ma Ham bannami on. Ham pabayu goluh nami, na dob tinobus-Mu on. sipangihut bani dalan na sintong, boi mangidah hamegahon, in ma harajaon-Mu in, pargogohi manundalhon goluh hagolapan in. Salom Bapa Inang ronsi niombah nami. Tangar hita penegasan warta Jemaat GKPS Cililitan, hari Minggu, tanggal 27 November 2022. Na parlobei, anggota baru. Mulai sadari on, etongon ma menjadi anggota Jemaat GKPS Cililitan, keluarga Dear Boin Saragih, Inang Elisabeth boru Girsang, alamat ni sidea i Jalan Perindustrian Cawang Uki, masuk pelayanan sektor sada. Sidea na sogot marminggu. Tapang, domma ijalo kuria on. Tonggo hita, ase bagas na horas-horas sidea, ronsi pengurus sektor, mari memperhatikan. Na mangihut, marpadan sihol marhajabuan. Sihol marpadan do niombah ni kuria on, Morgan Nopendra Silalahi, niombah ni Bapa Sintua Simon Silalahi, tinubuhkon ni Inang Mariani boru Sinaga, hun GKPS Cililitan on, pakon tunanganni, Deli Tikasari boru Saragih, niombah ni Bapa Anto Saragih Ondi, tinubuhkon ni Inang Deli A boru Manurung, hun Jemaat GMI Huta Padang. Sihol ipamasa 2022, masuk jam 9.30 WIB, marianan i gereja GKPS Cililitan on. Iontang hanami hita haganupan, ro mangihut tingting parlobei sihol marhajabuan. Ai ma niombah ni kuria on, Aprianto Simanungkalit, pakon tunanganni Hani Yuli Tambun Saribu. Sihol iadongkon pamasu-masuon bani ari Kamis tanggal 15 Desember 2022, marianan i HKBP Jambi. Masuk jam 10 WIB, sidea domma marpadan nantuari bani tanggal 26 2022 i GKPS Cililitan on. Mari kita doakan ase acara pemberkatan perkawinan ai boi mardalan ibagas na jenges. Na mangihut, Natal Lansia GKPS Distrik 7, sihol adongkonon bani ari Sinen, tanggal 5 Desember 2022, marianan i Gereja Gloria Cibubur, masuk jam 10 WIB. hubani orang tua nami na i kuria on, ase berkoordinasi hubani Sintua Sinta Mina boru Damanik, koordinator, mendaftar hubani inang ai, ase riap nasiam roh bani pesta Natal ai. Na mangihut, Natal gabungan bapa pakon ni inang GKPS Resort Cililitan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 3 Desember 2022, marianan i GKPS Cibubur, masuk jam 17 WIB. Hubani bapa pakon ni inang jemaat on, hadir ma hita laho marnatal ai, ase riap ma hita hujai. Na mangihut, sermon gabungan GKPS Resort Cililitan untuk bulan Desember 2022 pakon Januari 2023. Bani jadwal majelis sudah tertera, janah na martugas bani bulan Desember pakon Januari wajib hadir marsermon. Halani ai, bani bulan Januari 2023, kategorial do na martugas, isobut hanami ijon sebagai berikut. Tanggal 1 bulan 1 2023, PHMJ ma na martugas sahali ibadah. Tanggal 8 Januari 2023, seksi inang ma na martugas pagi pakon ni siang. Hubani pengurus inang ase itentuhon ma jadwal na martugas ijai. Bani tanggal 15 Januari 2023, seksi bapa ma ijai na martugas pagi pakon ni siang. Tanggal 22 Januari 2023, seksi na maposo ma ijai martugas pagi pakon ni siang. Na mangihut, Natal kategorial i jemaat on boi didah hita bani warta jemaat. Na mangihut, Sinode Jemaat GKPS Cililitan ipamasa sadari on, siluk selesai kebaktian na paduahon on. Hubani haganup jemaat nami yang sudah sidi, hadir ma hita bani sinode ai untuk menentukan dan menetapkan program kerja tahun 2023 pakon manotapkon anggaran penerimaan dan pengeluaran tahun 2023. Halani ai hadir ma hita bani panorang on tene. Na mangihut, himbauan nami. Himbauan hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan. Manipat bani tahun on domma marpesta kategorial hita. Janah ijai do homa hita laho patumpuhon biaya operasional ni kurianta on. Halani ai, hita siluahta, atap janji imanta, on ma panorangni laho menyelesaihon. Sadari on Advent pertama. Desember tutup buku ma hita, tanggal 31 Desember 2022. Ulang namin mandipar hubani tahun 2023. Halani 2023 anggaran na baru ma ijai use. Halani ai hubanta haganupan, mangelek hanami, parpala-palai hita ma lunas bani bulan Desember on. Baik ma ai Minggu Inang, Minggu Sekolah Minggu, Minggu na Maposo, Minggu Bapa, pakon hasomanta na hun GKPS Tajur Halang, pakon GKPS Ancol, atap adong janji imanta ijai. Baen lunaskon hita ma i. Daftar na hu GKPS Tajur Halang pakon ni Ancol dong do bani hanami PHMJ atap bendahara jemaat. Tap lupa hita, boi jumpai ham bendaharanta, ase ididah daftarni. On ma pangarapan nami hubanta haganupan, ase lunas ma haganup namin bani tahun 2022 on. Janah ipatugah hanami hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan, na laho mangisi kas ni kuria on, biaya operasional ni gerejanta on, ibaen hita do strategi pengumpulan dana, ai ma toktok riap hun sektor. Bahatni 5 juta sasektor untuk tahun 2022. Halani ai, parpala-palai hita, bapa inang, hun sektor 1, sektor 2, 3, 4, 5, 6. Ase tarisi kas ni kurianta on. Anggo lang, boi do holi itangar hita bani laporan nami 2023, ase ulang ge namin tanda sonon. Nah, dong ge tanda dalam kurung anggo angka berarti lang positif. Halani ai hita haganupan, anggo riap hita haganup jemaat on, tidak ada yang mustahil. Halani ai 5 juta per sektor. Dong pe panorang ni sabulan gas hita. Sadia na tarbaen hita. Siap ai hita majelis. Adong do pati-patianta 100.000 per majelis. Ai do caranta laho mangisi biayanta laho operasional ni gereja on. 100.000 per majelis, parpala-palai hita lunas sebelum mandipar 2023 tene. Lunaskon hita. Ai ma pangarapan nami hubanta na mangihut hubani jemaat, atap adong na sihol padidihon untuk tanggal 3 Desember 2022, sadari on marguru. Sadari on marguru, tempatni i lantai 3. Ase hadir laho marguru tene. Na mangihut hita haganupan. Biasani i bulan Desember ada orang kota pergi ke desa. Orang desa pergi ke kota. Kita tetap waspada. Waspada terhadap hal-hal yang tidak diinginkan. Kalau ada jemaat atap anggota na laho marminggu tidak kita kenal, dan membawa sesuatu yang dicurigakan, mari laporkan ke majelis supaya dilakukan tindakan sesuai dengan prosedur. Mari kita waspada, sai adong do tong. Nah, himbauan dari aparat penegak hukum. Dan yang terakhir, hita haganupan. Saya melihat kita sudah sadar, cukup sadar memakai masker terus. Covid katanya belum berakhir. Mari laksanakan prokes yang konsisten. Hindari berkerumun yang lama-lama. Supaya, ya, begitu, ya, ase hindari hita. Nah, ai ma tingting na masa pakon na laho masa bani kegiatanta i jemaat GKPS Cililitan on. Tarima kasih, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Na dob ijalo hanami malas ni uhur na humbamu, ibere Ham hajorgiton ni angkula hu bennami. Boi hanami roh hu rumahmu on, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami horja nami na saminggu manipat Bapa. Pasu-pasu Ham Bapa horja nami haganupan, laho pamalaskon uhur nami tarlobih hu Bamu Bapa. Pasu-pasu Ham haganup horja nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Hubani kegiatan perekonomian ni jemaatmu GKPS Cililitan on. Marpasu-pasu Ham Bapa bennami haganupan. Ape na ihorjahon hanami, pamalas uhurmu, janah pamalas uhur nami keluarga lepas keluarga. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Hubani orang tua nami na lansia, na tading maetek, na duda pakon ni na janda Bapa. Holong atemu Tuhan, pasu-pasu Ham sidea haganupan. Bani hatuaonni, bani kesendirian ni sidea Bapa, Ham ma tongtong na hadir i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Bere Ham Bapa hajorgiton ni angkula, tambai Ham homa pasu-pasumu hubani sidea. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Martonggo hanami hu Bamu. Itonggohon hanami niombah nami na marsikolah, mulai taman kanak-kanak das hubani perguruan tinggi Bapa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham niombah nami in. Jagai Ham sidea arian pakon borngin. Biarlah anak-anak kami takut akan Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, hormat hubani na matorasni, hormat hubani guruni, sonai homa hubani hasomanni Bapa. Biarlah menjadi anak-anak kesukaan Tuhan niombah nami haganupan Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, niombah nami na maposo. Tuhan Naibata Bapa nami, bani horja ni sidea Bapa, atap na manorihi horja pe sidea Bapa, bere Ham uhur na sabar Bapa, na laho manorihi horja, ase marhiteihon ni disiplin ilmu yang mereka miliki menjadi berkenan i hatimu, sonai homa bani horja na ilamar ni sidea. Ronsi niombah nami na dob marhorja Bapa, jadikan mereka menjadi karyawan teladan, karyawan yang patuh kepada peraturan tata tertib na adong i perusahaan ni sidea. Biar mereka mencerminkan karyawan anak-anak Tuhan yang takut akan Tuhan, dan mereka menjadi anak-anak yang terbaik di mana mereka berada. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Itonggo hanami kegiatan-kegiatan ni kuriamu manipat bani bulan Desember on, ronsi mandipar bani tahun 2023, baik i tingkat jemaat, i tingkat resort, i tingkat distrik Bapa. Campur tangan Ham, ase haganup rencana kerja nami boi mardalan ibagas na jenges. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Itonggo hanami lingkungan nami on Bapa, jagai Ham hanami arian pakon borngin. Baen Ham ma lingkungan on menjadi berkat bagi semua orang. Martonggo homa hanami hu Bamu Bapa, bangsa dan negara nami on. Ham ma na tongtong na manramotkon para pemerintah, pemerintah pusat, daerah, ronsi hubani pemerintah na terkecil Bapa, jagai Ham sidea haganupan, berikan akal dan pikiran takut akan Tuhan, ase sintong-sintong sidea mangkaholongi rakyat dan takut akan Tuhan. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, tongkin nari, sihol ma tangaron nami, hata na mapansing, gabe onjolan nami Bapa, na ipadas ni inang penginjil wanita nami. Suruh Ham ma Tonduy-Mu Tonduy na pansing, laho manramoti hanami, ase iarusi hanami, janah ihorjahon hanami haganup titah-Mu in bani pargoluhan nami. Atap adong Bapa, na lang tama perbuatan nami i lobei-lobei-Mu, ampuni Ham hanami, ase layak hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Jalo Ham ma hanami, rap pakon tonggo nami on, na ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Sihol tangaronta ma hata ni Tuhan, na ipadas ni penginjil wanitata, pasirsir hita uhurta, marhitei na mandoding hita, humbani Haleluya nomor 26, bait 1, 2, 3, pakon bait 4. O Jesus, hasomani hanami haganup, pasada uhurnami ase torang ganup. Seng boi dalanonnami salangkah na torsa, dob Ham hasomannami torang age huja. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta sadari on, ibuat humbani Jesaya bindu 11, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 10. Nini sonon. Dob ai mandarat ma sada tunas humbani tutuhon ni si Isai, anjaha marbuah sada tumbor na roh humbani uratni. Sogop ma bani Tonduy ni Jahowa, tonduy hauhuron ampa pangarusion, tonduy panuturion ampa hagogohon, tonduy habotohon ampa biar bani Jahowa. Harosuh ni uhurni ai ma marhabiaran bani Jahowa. Seng mangihutkon pangidah ni matani ia manguhumi, anjaha seng mangihutkon pambogei ni pinggolni ia mamutuskon. Tapi marhitei hapintoron do uhumanni halak na masombuh, anjaha marhitei hasintongan do dabuhonni timbangan bani halak na madoyuk i nagori in. Marhitei simambu ni pamanganni do libasonni halak sipangodoh-odoh, anjaha marhitei hosah ni bibirni bunuhonni halak parjahat. Hapintoron do gondit ni binongeini, anjaha hasintongan do bonting ni angkulani. Jadi rap marianan ma sorigala ampa biri-biri, anjaha manggompang begu i lambung ni hambing. Rap manggagat ma anak ni lombu pakon anak ni singa, anjaha dakdanak do marmahan sidea. Lombu pakon gipul rap manggagat, anak ni sidea rap manggompang, singa mangan poyon-poyon songon lombu. Dakdanak na inumon marguro-guro i lambung liang ni ulok dari, anjaha dakdanak na sirang minum manjukjukkon tanganni hu ruang ni ulok na marbisa. Seng be manjahati atap mangagou be sidea bani, sab dolokku na pansing in. Tongon, habotohon pasal Jahowa do manggoki tanoh in, songon bah na manggoki laut. Bani ari ai roh ma pindah-pindah halak sipaju begu-begu bani urat ni si Isai, na pinajongjong songon mandera partanda bani bangsa-bangsa, gabe marmulia ma ianan ai. Dodingkon hita hatamu ale Tuhan arta siharganan in. Salom. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, ra haganup do hita mardingat. Minggu na salpu ai ma Minggu ujung tahun kuria. Anjaha ibasahon, itingtingkon, iwartahon do banta piga-piga warga jemaat na dob parlobei marujung goluh bani tahun on. Anjaha na pasti adong do humbanta na merasa kehilangan sasintongni, halani lang warga jemaat ijon ia, lang pala itingtingkon ijon, tanda kutip do ai ra. Tapi itingtingkon do ai i hutanta, halani sarupa do tata ibadahta bani Minggu ujung tahun kuria, na isobut homa Minggu pardingatan bani na matei. Hita ganupan, lungun do uhurta pasal ai. Tapi anggo ra hita ibagas holong na humbani Tuhan, pardingatan bani na matei bukan berarti mangarahkon pikiranta bani suasana yang paling seram, bani parujung ni goluh ni na hinaholonganta. Tapi laho paingatkon hubanta paboa hita pe domma masuk bani barisan AA, antri ajal, tanpa sepengetahuan kita. Marhiteihon ni ai anggo dob imasuki hita ujung tahun kuria, secara tahun baru, tahun gerejawi, sadari on isobut ma tahun baru kuria. Na mararti do ai margoluh na baru di dalam Kristus. Ai do ase boi ma sobuton sadari on selamat tahun baru. Iya, jadi anggo ikawahkon ham sonari kiri kanan, hatahon ham ma tongon age lang pala marsalam, marsalam pe boi ma ra sasintongni. Iya, hatahon ham selamat tahun baru. Iya. Tarima kasih. Bani pembukaan ni ibadahta, ididah hita do anjaha sada refleksi pasal penyalaan lilin. Mangkatahon Advent, mangalo-alo parroh ni Jesus. Anjaha anggo banta sonari, Advent mangalo-alo parroh ni Jesus na paduahalihon. Dalam arti tahun gerejawi, mempersiapkon diri laho manjalo Natal. Yesus tubuh ibagas uhurta. Naha do tongon, anggo isungkun sonari bapa inang, aha do na ipindahi ham bani panorang on? Apa yang kita cari? Dong sada cerita, mungkin domma ongga iceritahon nasiam. Sada burung gagak, tontu idingat nasiam do ai, tanda hita do ai, sorani pe seram, warnani pe. Sihabiaran ma i huta ai, kaliling-kaliling, sihabiaran ma ai. Iya. Memang lang pala halak marosuh bani burung gagak. Marsahapi ma ia pakon sada angsa. Nini sonon. Kamu angsa adalah jenis burung yang paling berbahagia di dunia ini. Warnamu cantik, tuanmu mempersiapkan kamu makan, minum, dan rumah. Alangkah indahnya kehidupanmu. Sementara saya, warna sangat seram, hitam pekat, suara sangat dibenci orang, apalagi kehadiranku. Anggo ham martuah ma ham, berbahagia ma ham, nini. Tongon si angsa, iya ya. Tapi kalau saya mau melihat burung cendrawasih, Wah, itu lebih hebat. Lihatlah nini, betapa sukacitanya ribuan manusia ketika dia mengembangkan sayapnya. Dan manusia pasti berkata, "Ayo, lagi, lagi, lagi." Tepuk tangan yang meriah nini. Saya, dob konsi ai laho ma ia manjumpahkon burung cendrawasih. Ipatorang ma ijai. Kamu burung cendrawasih adalah burung yang paling berbahagia di dunia ini. Lihatlah, warnamu cantik, sayapmu cantik, bulu-bulumu cantik, dan semua orang manusia senang akan kamu. Bahkan saya sudah sering memperhatikan nini angsa on. Setiap kamu menampakkan kecantikanmu, orang akan bertepuk tangan dan tidak pernah puas, pasti berkata, "Lagi, lagi, lagi, dan lagi." Ho ma yang paling berbahagia. Roh ma nini cendrawasih. Ya, betul. Tapi kamu kan tidak tahu seberapa jauh yang bisa saya jalani. Ke mana pun terbatas. Hanya menyenangkan orang. Apa yang boleh saya dapatkan? Burung gagak adalah burung yang paling berbahagia. Bisa melintas ke mana saja. Lang adong hambatan, dia bisa senang ke mana saja. Beres sipanganonni pakon na legan. Halani ai, ho do burung gagak yang paling berbahagia. Ya, Bapa Inang, apa yang kita cari sekarang? Apakah kebahagiaan menurut saya atau kebahagiaan menurut orang lain, dan yang paling istimewa menurut Tuhan? Berbahagia menurut saya, lang tontu menurut ham dear. Lang tontu ope homa menurut Tuhan itu baik. Sebalikni, berbahagia menurut orang lain, lang tontu dear bakku, lang tontu dear bani Tuhan. Tapi berbahagia menurut Tuhan itu pasti baik bagi manusia, pribadi, dan orang lain. Halani ai, naha do hita mencari kebahagiaan yang diinginkan oleh Tuhan? Na masa bani bangsa Israel sesuai hubani penulisan kitab Yesaya, mereka sangat mencari kebahagiaan. Dan mereka tahu mereka tidak mampu membahagiakan diri sendiri. Halani ai mereka mencari kebahagiaan kepada orang yang kuat dari segi ekonomi, orang yang kuat dari segi senjata, orang yang kuat dari segi ilmu. Asyur ma i bani panorang ai. Luar biasa, bangsa yang hebat. Israel Utara minta tolong ma hubani sidea. Ayo bergabunglah dengan kami, kami mau bergabung dengan kalian. Ase sonang hanami halani musuh nami sasintongni saninani do ai, ai ma harajaon Juda i Jerusalem. Tongon margabung ma sidea. Marhiteihon ni penggabungan on, marmalas ni uhur ma Israel Utara ai. Wah, nini hebat kami. Orang yang terkenal di dunia dari segi ilmu, ekonomi, dan senjata, alat, domma pihak hanami. Tidak ada lagi yang mampu melawan kami. Tanda kutip, hitir-hitir ma memang Israel Selatan. Ise ma baenonta hasomanta? Talu ma hita satorap on, nggak ada lagi kesejahteraan, nggak ada sukacita. Na parlobei idalankon sidea, laho ma tongon hu gereja. Tapi ibadah ni sidea hanya pura-pura. Manggalang do sidea, tapi galangan ni sidea dari hati yang tidak tulus. Tanda kutip hape, itundalhon sidea do Tuhan. Hasilni, tidak ada sukacita, tidak ada damai sejahtera. Anjaha bani panorang ai ma, Yesaya laho paingatkon sidea, patugahkon sasintongni domu hubani janji ni Tuhan. Aha ma ai? Jahowa do marporang mangkopkop nasiam, halani ai siplah nasiam. Tunduk di hadapan Tuhan. Ai do pesan. Lang tunduk di hadapan ni jolma. Halani ai patorang ma domu hubani teksta on, sonaha do pemimpin yang hadir bagi orang-orang percaya kepada Tuhan. Nini, pemimpin yang hadir bagi orang yang percaya akan dipulihkan seperti Taman Eden. Sukacita penuh, tapi bukan tidak ada tantangan dan masalah. Pangarapan na sonai ai, isobut Yesaya hubani bangsa na dob manundalhon Tuhan. Paboa halak na mangahapkon dirini na pinilih ni Tuhan akan selalu mau mengoreksi dirinya dan mengerti akan kesetiaan Tuhan. Ai do hape arti parroh ni Tuhan. Ibere kesempatan laho mangoreksi diri, benarkah, baikkah, sesuai dengan keinginan Tuhankah? Atau sebaliknya, bani prinsip bani goluh on siapa yang diandalkan? Nini Yesaya, sikap orang yang dipilih oleh Tuhan yaitu berpengharapan kepada Tuhan. Aha gakni, mase porlu berharap kepada Tuhan? Nini domu hubani teksta on, luar biasa do kuasa ni Tuhan. Yang tidak mungkin bani jolma adalah mungkin bani Tuhan. Isobut, na bringas, na kejam, penguasa hutan akan duduk berdampingan dengan yang lemah lembut. Sidea mamikirhon domu hubani harosuh ni Tuhan. Halani aha? Anggo bani janji ni Tuhan, bani Kejadian ai, nini isarihon Tuhan do haganup na tinompani in. Ibere do sidea mangan, ibere do minum, ipardiatei do ganup domu hubani haporluan ni sidea. Lobih humbani pangarusion domu hubani haporluan ni sidea, terjadi ma buas. Tidak mementingkan orang lain dan tidak mementingkan diri sendiri. Ra ninta sonari, anggo idah hita domu hubani kehidupan sonari, ai do homa na masa. Songon na ngeri na mando goluhta on. Na kuat, na hebat, na punya kuasa, mambaen kesempatan. Lang be mencari kebahagiaan untuk Tuhan, tapi sesuai dengan keinginanni. Tapi nini Yesaya, na sihol roh ai, penguasa tertinggi ai, dia tidak memimpin dari hatinya sendiri. Dan dia tidak memutuskan sesuai dengan kebutuhannya. Tapi dia sudah dikuasai Roh Tuhan. Goluh ibagas kepribadianni ai ma mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Pataridahkon pambalosion dengan taat dan setia hubani Tuhan. Ya. Bapa Inang, haganupan ai sangat sulit untuk dimengerti oleh pandangan manusia. Tapi dari segi kemuliaan Tuhan, nini bani ayat 9. Seng be manjahati atap mangagou be sidea bani sap dolokku na pansing in. Tongon, habotohon pasal Jahowa do manggoki tanoh in songon bah na manggoki laut. Ini adalah kabar sukacita. Atap sonaha pe keberadaan ni na dong i tanoh on, anggo sidea mau mencari kebahagiaan di dalam Tuhan, anggo isobut ijon dolok na pansing, na laho mangidah pambotoh pakon na igoki Tonduy ni Jahowa. Dengan catatan, haganup ianan ai ibotoh anjaha ihaporsayai ma adalah tempat yang dipilih dan dikuasai oleh Tuhan. Bapa inang, bani Minggu Advent na parlobei on, ipagolpa hita ase totap marpangarapan hubani penguasa tertinggi na mangkasiholhon sagala ianan, ai ma ianan na pansing anjaha gok hapansingon. Ase ibagas pangarapan na sonai ai lang pitah hata, tapi ada semangat baru, ada kerinduan yang sangat luar biasa. Dengan mengenal diri dengan baik, paboa hita on, au, ham, bapa inang, ai ma yang dipilih. Na pinilih ni Tuhan do hita. Anggo hundul ham sadari on ijon, hatahon ham na pinilih ni Tuhan do au. Na dob igoki bani Tonduy, halani Tuhan siparkuasa ai ada bani iananmu, bani posisi on, halani ai ianan na pansing do on. Anggo isobut hita pangidangi sadari on, baik di bidang apapun, dingat ham paboa na pinilih ni Tuhan do ham bani posisi on. Halani ai doding na mapansing do na idodingkon hita, alat na mapansing do na ipake hita, age pangkawahta domu hubani, ia, na canggih on marhitehon ni LCD, YouTube, pakon na legan na boi pake hita. Haganupan hita mangkatahon paboa bani situasi on sihol hita mambotoh hapansingon ni Naibata. Sihol hita homa mangarap bani kuasa ni Naibata na totap rap pakon hita, patugahkon paboa na pinilih ni Naibata do hita. Jadi pitah halani kuasa ni Naibata do ase boi hita mangkatahon na pinilih ni Naibata do au. Anggo lang ninta do, ise ma au on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi. Anggo lalap do hita sungkun-sungkun bani ise ma au on, o Tuhan, tanpa masuk hubani na pinilih ni Tuhan do hita. Halani ai totap manjaga ibagas pangarapan na pansing do ianan on, marhorja ma hita domu hubani hapansingon na humbani Tuhan. Ibagas sada cita-cita paboa goluhta ibagas Tuhan lobih humbani na tarpingkiri hita. Tidak ada yang tidak mungkin. Ai do ase hatahononta selamat tahun baru, na mararti hati yang baru, pikiran yang baru, semangat yang baru. Anjaha ai haganupan pangarapan banta marianan ronsi sadokah ni dokahni. Na paduahon domu hubani teksta on. Sebagai halak na pinilih, mambotoh tangkas paboa goluhta adalah perjuangan. Bukan hidup mulus tanpa tantangan. Tapi justru ipatugah paboa perjuangan ni goluhta on halani dong ope pambogeita, dong ope pangidahta, dong ope pangahapta, na bani goluhta on belum sesuai dengan yang dikehendaki oleh Tuhan. Horja ni na pinilih ni Naibata. Sungkun-sungkun tergoda huja do hita. Itangar hita do pelaku-pelaku kekerasan. Itangar hita, ididah hita do homa sonaha halak na lang parduli bani halak na legan, na hanya mementingkan diri sendiri. Iahapkon hita do age alam on gati tumang lang bersahabat pakon hita. Termasuk do ai binatang buas. Na gati sonari anggo bani YouTube, domma da roh ulok, ular raksasa, nini kan. Domma da terjadi gempa bumi, domma da terjadi longsor, domma da terjadi tanah bergerak, pakon na legan. Na boi mambaen hita khawatir, na boi mambaen hita mabiar, na boi mambaen bahkan lupa hita paboa na pinilih ni Naibata do hita. Halani ai hita use mambaritahon hal yang tidak baik. Hita use mambaritahon paboa ayo mengumpulkan tenaga, mengumpulkan kemampuan domu hubani na tarpingkiri jolma. Hape ambilanta sadari on mangkatahon paboa Tuhan na ihaporsayai hita ai gok ibagas tonduy. Anjaha domma isorapkon tonduy ni ai hubanta. Ase marhiteihon ni ai do ase goluhta na pinilih on, na marpangarapan on, tetap berjuang. Paboa anggo adong masalah, anggo adong pergumulan, sidingatonta, di sana ada Tuhan bersama dengan kita. Dan ibagas kebersamaan pakon Tuhan, kita akan melihat kuasa Tuhan yang sangat luar biasa. Mampu mengubah suasana. Anggo sadokah ni on mencekam, gabe suasana yang penuh damai sejahtera. Anggo sadokah ni on suasana yang mengeri, tidak ada pengharapan, ketika kita mengenal pilihan Tuhan dan mengandalkan Tuhan bani kesulitan ai, kita mampu melihat dan menikmati bahwa goluhta on aman dan nyaman karena Tuhan ada bersama dengan kita. Halani ai do ase ihasiholhon aha do na sihol bahenonta. Domu hubani na pinilih ni Tuhan, na marpangarapan bani Tuhan, na marhorja hita domu hubani kesetiaan ni Tuhan, ase pori dong pe tantangan bukan tantangan akhir dari segala sesuatu. Tontu iparlajari hita do domu hubani ambilan on. Ai ma setia mengabarkan kabar sukacita. Ai ma horjanta. Na dob pinilih ni Naibata, na dob menjadi pemenang disertai oleh Tuhan, horjanta ai ma setia mengabarkan kabar keselamatan, kabar sukacita, kabar kesetiaan yang dari Tuhan, bahwa Dia tidak pernah meninggalkan kita. Dia ada bersama-sama dengan kita. Bapa inang, marhiteihon ni ai marbuah ma hita. Goluhta lang pitah mangkatahon au porsaya, tapi marhataridahan ma ai bani goluh na marbuah. Hidup yang berbuah sering diuji dengan kesulitan dan pergumulan. Lang pala maningon roh pergumulan pakon kesulitan ase pataridahkon hita buah ni haporsayaonta. Tapi ketika kita menikmati berkat Tuhan, sukacita yang sangat luar biasa, domu hubani parhorjaanta bani goluh on, jangan lupa nyatakan ada kasih dan setia Tuhan. Lang pitah sanggah tanggal 1 bani ganup bulan ai, atap tanggal 25 bani ganup bulan, laho pataridahkon paboa setia hubani Tuhan. Lang pitah ijai. Tapi ipilih do hita ase pataridahkon sukacita, hadameion, malas ni uhur age bani tanggal 31 atap 30 akhir bulan. Tanggal 24 akhir bulan, paima tanggal 25. Laho mangkatahon na pansing do tanggal ai. Na pansing do panorang ai. Dolok ni Tuhan do ai, ianan ni Tuhan do ai, kesempatan ni Tuhan do ai. Halani ai berbuahlah. Lang moru panisei tanggal 1 pakon tanggal 30. Lang moru tutur sapa tanggal 23, tanggal 24, pakon tanggal 25 setiap bulan. Tapi haganupan hita mangkatahon paboa Tuhan ada di sini. Tuhan hadir bani ganup aktivitasta ai. Tuhan berkarya. Halani ai jadilah hidup yang berbuah. Marhitei na totap pataridahkon goluh harosuh ni Tuhan. Anggo nongkan burung gagak mencari pernyataan pasal damei ni uhur. Halani na legan do ididah, ididah ma halak ai lebih baik dari dirinya. Hasilni sada pe lang adong na mangkatahon, eak, tarima kasih, puji Tuhan. Huidah do tongon ai bani uhurhu, tapi huidah do halak na legan masih memiliki lebih banyak daripada saya. Huidah do homa halak na legan masih lebih indah daripada kehidupanku. Memang anggo pala do sonai, age hita on, masa ma lang adong ucapan syukur? Pataridahkon hidupku lebih rendah daripada orang lain. Sidea lebih hebat, lebih banyak menerima berkat, lebih mangahapkon kuasa hasonangan na humbani Tuhan. Tapi ketika kita mau menjadi pilihan Tuhan, na ibagas kuasa ni Tuhan, na ipimpin Tuhan dengan penuh kasih, dengan penuh roh, dengan penuh kesetiaan, ijai ma hita mangahapkon baru puho pe domma parpuho ni halak na marbuah. Lang marah-marah be ijai. Lang kecewa, sekecewa mungkin halani lang tarpodom bani orang tua nami na lansia on, ra roh otik ni mamodom. Anggo halak na marbuah, 5 menit pe modom, anggo ai domma mangalop gogoh, hatahon ham tarima kasih. Lang homa hubani na maposo bijani. Maaf, tene. Halani ari Minggu, ai ma ari sedikit bisa memperpanjang waktu tidur daripada hari na somal. Anggo ipuhoi, nini kan. Tapi sebagai anak muda yang dipilih oleh Tuhan, parpuho pe, parpuho na marbuah ma. Totap pataridahkon ada semangat yang baru, ada harapan yang baru, ada tugas yang baru, ada pekerjaan yang baru. Ai ma marhasomankon Tuhan. Ase marhiteihon ni ai haganup ma hita mangahapkon paboa ari-ari ni goluhta on, ai ma mencari kedamaian yang dari Tuhan. Dan bersama dengan Tuhan, itulah buah daripada haporsayaon. Ase ibagas haganupan ai, bani na mangalo-alo Minggu Advent, partubuh ni Yesus, bani na mangalo-alo parroh ni Jesus na paduahalihon, anggo domma hita rap pakon Tuhan, hita marianan ibagas holong na humbani Tuhan, kekhawatiran dunia tidak akan mengakhiri suasana sukacita yang diberikan Tuhan kepada kita. Tapi ninta, kekhawatiran ni dunia on laho memurnikan iman percayaku kepada Tuhan, karena bersama dengan Tuhan adalah tempat, lingkungan, pekerjaan yang kudus, yang mulia, yang berbuah, yang berarti ronsi sadokah ni dokahni. Jadilah bapa inang na hinaholongan, na totap mengandalkan Tuhan. Jahowa do marporang mangkopkop nasiam, halani ai siplah nasiam. Sip dalam arti pataridahkon buah na maharga, Na ibagas kuasani do hita, na ibagas holongni do hita, dan Dia tidak pernah meninggalkan kita. Jangan sekali-kali mencoba untuk meninggalkan Tuhan dalam kehidupan. Kita akan semakin jauh dari Tuhan. Tapi semakin mendekat dari Tuhan, dan di sanalah kita menikmati kebersamaan yang luar biasa. Mangkatahon na pinilih ni Tuhan do au. Advent pertama patugahkon mencari kebahagiaan sebagai yang dipilih Tuhan akan menghasilkan buah yang sangat luar biasa, yaitu menghargai dirinya sebagai pilihan Tuhan. Amen. Mandoding hita, Hatamu ale Tuhan. Martonggo ma hita. Domma ijalo hanami hatamu Tuhan, na paingatkon hanami ase marpangarapan. Janah ibagas pangarapan na ipimpin holong pakon idop ni uhurmu, pataridahkon buah na maharga. Atap ija pe hanami marianan, atap aha pe homa horja na dob iondoskon Ham hubannami. Tarima kasih Tuhan, Ham do pemimpin bani goluhnami. Anjaha pataridahkononnami ma goluh na ibagas pimpinanmu, totap mangkargahon harosuh ni uhurmu. Pataridahkon malas ni uhur, sonai homa mambagi malas ni uhur. Tarpuji ma Ham Tuhan. Bani panorang on itonggohon hanami do hasomannami, orang tuanami, na hinaholongannami, na ibagas masa pemulihan bani panorang on. Sidea na irawat i rumah, atap masih irawat i rumah sakit. Porsaya do hanami marhasomankon gogoh pakon holong na humbamu. Ibalosi Ham do tonggo pangindoannami. Anjaha ipatotap Ham do na hinaholongannami on, laho menikmati kekudusan, hapansingon, sonai homa buah ni haporsayaon, atap ija pe sidea marianan. Sidea ai ma Bapa Sintua Rasden Sipayung, perawatan i rumah, Bapa Saut Sitompul, Inang Ramlina, Sintua Lesmariani Purba, Sintua Abina Saragih, Sintua Merliana Saragih, Sintua Tinus Purba, Bapa Sosdin na irawat sonari i Medan. Ale Tuhan, pasu-pasu Ham ma na hinaholongannami on. Bani hagalekon ni sidea, sirsir do Ham mampargogohi, mamasu-masu, patotapkon uhur pingkiran ni sidea, laho pataridahkon sikap ibagas biar dompak Ham. Anjaha bani haganupan sihol ni uhur ni sidea, sirsir do Ham mangkasomani, mangajari, mamparmaloi sidea, ase haganupan mandalankon goluhni ibagas harosuh ni uhurmu, ibagas biar dompak Ham, ibagas kesabaran pakon pangarapan na totap. Ham do Tuhan sibere gogoh, Ham do Tuhan parkuasa na sirsir rap pakon hanami. Bapa na i surga, marmalas ni uhur do hanami kuriamu bani ari sadari on, marhiteihon ni kuasa hagogohon na humbamu. Domma nongkan ibere inang Marliani Sinaga kesaksianni pasal holongmu, pasal kesetiaanmu mendampingi bani suasana yang sulit, das hubani malas ni uhurni. Boi ma sadari on rap hanami menikmati kekudusan na humbamu, pamilihon na humbamu, marminggu ijon. Anjaha bani haganupan pangindoan sura-suranami ibagas na piga bulan on, tarima kasih ma hatahononnami hubamu Tuhan. Ibere ibalosi Ham do pangindoannami. Janah sihol uhurnami age bani ari na laho roh pe, Ham do mangajari keluarga, sonai age inangnami, sonai homa age hanami kuriamu, lambin marharinggason, mangkorjahon na madear domu hubani harosuhmu. Bapa na i surga, ibagas malas ni uhurnami on, ipahombar hanami bani pangarapannami, ase haganup hanami menikmati kuasamu, kehadiranmu, marhiteihon ni ai pangajarionmu bani haganup suasana ni goluhnami, in ma gabe sihol ni uhurnami. Tarpuji ma Ham Tuhan, sonai do age horja ni haganupan kuriamu, tarlobih bani ari sadari on, sihol adongkonon do sinode jemaat. Ase hanami na pinilihmu on, mangahapkon tanggung jawabnami, hinaporlu ni kehadirannami, laho pasautkon horja i tongah-tongah ni kuria on, marhasomankon Ham ma hanami, sonai age sidea PHMJ, na dob ipilih Ham na laho mambobahon sidang jemaat on, rap pakon Ham ma sidea Tuhan. Ibagas goran ni Anakmu, Yesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on. Amen. Aha ma na boi baen hita? Ya. Semoga, iya, puji Tuhan. Ya. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Tarsurat ma ai bani 2 Musa 35 ayat 5, nini sonon. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galanganni hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambahen boi hanami martumpu sadari on. Mangelek ma hanami hu Bamu, gomgomi janah hasomani Ham ma hanami, suruhanMu, laho manaksihon hataMu, ampa pararatkon harajaonMu. Pargogohi Ham ma sagala na porsaya hu Bamu, ase tongtong ibagas hapansingon ronsi das bani parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Bani na paima-imahon Ham, idop ma uhurMu, anjaha hasomani Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom ma hubanta.